Pak Jihan sama Ponia. Yuk. Ayo, Titi. Kita mau bayar arisan. Oh, boleh, boleh, boleh. Makasih ya. Ih. Ngomong-ngomong, itu tuh si Pomi belum bayar uang arisan dari bulan lalu. Iya, kemarin padahal Ayi lihat. Perubahan kagak pernah naik kelas. Kalau mau naik kelas belajar. Maksudnya naik derajat, Mali. Ayo tuh capek bang hidup begini. Kalau capek tuh duduk, berdiri aja kayak petugas pom bensin. Sini duduk. Maksudnya capek hati. Ah, gue mandi nih. Abang juga capek nyari kayu bakar di hutan. Abang potongin dari gede sampai kecil kayak tusuk gigi. Masalahnya bang, Ayi itu yang mikirin duit belanja. Tahu nggak? Sekarang daun singkong aja sekebet tuh cepet bang. Nah abang jual kayu bakar 50. Jadi 2 kali dulu abang nyari kayu bakar baru bisa beli tuh daun singkong. Terus mandi nih, mandi. Ini kayak udah kagak pernah pakai sabun. Malah sampo habis kasih air. Sabun udah tipis aja air tumpuk bang, kayak rem bokek warna-warni. Lu ngapa jadi kayak anak kos sih kerjaannya? Mikir makanya. Aduh, abang kok akrab banget nih ngobrolnya. Lengkuas, dari mana akrabnya orang kita lagi berantem. Berantem soal apaan, Po? Soal nasi yang ada di bibir lo tuh, yang lo abisin, makanan di meja. Hah? Enak kok. Udah deh, Po, jangan berantem-berantem, Po. Bang Dapa juga lagi berusaha. Tinggal rezekinya aja yang belum turun, Po. Turun-turun emang hujan. Berantem sama lu mah bikin sakit perut. Dah, abang ke zaman dulu. Bang, boleh nitip gak? Emang mau ke warung? Empo nggak makan? Nggak, habisin aja tuh semuanya. Ah, beneran, Po. Makasih, Po ya. Gempanya jangan lebay. Lebay. Kalau rumah ini roboh nggak apa-apa kalinya. Kalau di rumah roboh, lu mau tinggal di mana? Kancil, rawa. Tinggal di goa aja, Nya. Iya, Po, tinggal di goa aja tuh bener. Nggak perlu bayar kontrakan lagi, gratis. Lu aja sana tinggal di goa, lu kan manusia purba. Yaudah yuk, kita makan lagi. Makan daun lagi. Meme harus bersyukur, masih mending kita makan daun. Ada yang nggak makan karena korban perang, ada yang kena bencana alam. Tuh, dengerin. Yaudah yuk, Gi. Bowo, beresin tuh. Iya, Po. Tiduran di jamban. Ada apaan sih rame-rame? Konser dangdut. Kelewatan dong. Kelewatan apaan sih, Bang? Ini ada gempa, kagak lihat tuh pada rubuh. Oh iya. Oh iya doang. Mau gimana lagi sih? Ayo udah kelewatan momen itu. Bang, harusnya abang mikir kita udah hidup susah, rumah mau roboh. Oke, ayo nggak mau tahu lagi ya, Bang. Hidup kita kayak begini terus ya, Bang. Ayo mau pergi di rumah ini, Bang. Ayo nggak kuat, hidup susah. Oh, Bang. Hah? Lu kenapa begitu? Ayo tuh capek menerima beban hidup yang sangat berat ini, Bang. Kalau emang kita hidup susah begini mulu, mending ayo pulang ke rumah emak sama babi ayo. Emak sama babi lu bukannya udah kagak ada? Oh, udah nggak ada? Udah lu susulin aja. Coy. Pokoknya ayo pengen keluar, ayo pengen ke kota, ayo pengen nerusin cita-cita ayo jadi model. Terus ayo gabung sama agensi model. Kalau ayo udah sukses, ayo bawa anak-anak keluar dari rumah. Terus kalau lu sukses, gua kagak diajak gitu ke kota, cuman anak-anak doang. Ngapain? Abang di sini aja tuh sama Bowo, jagain nih rumah kucing, kuburan kucing. Udah. Angkat tuh beresin. Bang, bantuin Bang. Ah, bantuin lu sendiri ah. Malah Mas banget sih, Bang. Lu manja. Cepet. Kuat kagak lu? Aduh, Bang, lemah. Bukan gitu, Bang. Apaan Ini kayak digempa deh, Bang. Ah, di sini aja kagak. Emang di situ kagak? Coba di sini, Bang. Bohongin gue aja lu. Gempa. Umi! Pak! Ada apa sih? Ini gempa. Ah, di sini enggak. Di sini. Sini, Pak. Coba, Pak. Kok begini ya? Kok kayak aneh gitu ya? Iya, Pak. Di situ enggak loh tadi. Ada apanya? Sini, ada wahana baru. Wahana gimana gempa begini? Uya sama babe kita udah mulai stres. Iya, kelamaan miskin. Berangkat ah. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Capek banget. Sama, Bang. Ayo juga capek, Bang. Kita istirahat dulu deh di sini ah. Bener, Bang. Bang, ayo mau makanan nih, Bang. Enak kali, Bang ya? Makan. Lu pada tahu kagak hutan terlarang? Iya, gue tahu. Emang kenapa? Mau ke sono lu ya? Ih, ogah gua. Lu aja kali. Ih, kalau gue sih ogah. Yang ada balik-balik dengan nama gue doang. Mana utang gue masih banyak lagi. Iya juga sih, kalau lu mati di sana, ntar siapa yang bayar utang-utang lo? Kasihan istri dan anak lo. Bisa aja lu. Iya sih, tapi benar kata dia. Kalau utang lu mau lunas, lu tinggal datang aja ke sono. Ah, masa sih? Yang bener aja. Kalau kayak gitu mah, semua orang bisa kaya. Tinggal minta aja. Nggak usah capek-capek kerja, banting tulang. Di hutan terlarang itu ada siluman ulat bulunya. Ah, masa sih? Dia bisa memberikan kekayaan secara instan. Nah, pas banget tuh. Kalau lu mau lunasin utang-utang lu tinggal ke sono aja. Lu tahu berita ini dari mana nih? Ya, kan gua sering browsing di internet. Mana ada informasi seperti itu di internet? Ada, lu aja yang gaptek. Tapi nih ya, menurut gue mending gue miskin daripada kaya dengan cara seperti itu. Kalau menurut saran Aye, daripada kita masuk ke hutan terlarang, minta-minta yang begituan, mending kita kerja aja deh yang benar. Musrik. Wah, yaudah yuk. Ngapain kita jadi ngomong di hutan kayak gini yuk? Banyak nyamuk tuh nggak? Iya. Lu denger kagak apa kata omongan mereka? Kalau kita pergi ke hutan terlarang, terus nemuin siluman ulat bulu, kita bakal diberi kekayaan sama dia secara instan. Ayo takut, Bang, kalau ke hutan terlarang, ntar pulang tinggal lama doang gimana nih? Ya elah, kita cuman ketemu sama ulat bulu, kecil ulat bulu mah. Cemen banget sih. Iya kan kecil, Bang ya? Iya. Tinggal diinjek mati. Terus jadi kaya. Bang, kalau kita kaya, Bang, kita bikin, Bang, kontrakan di dalam laut. Main tuh, Bang, sebulan nih. Ada aja lu. Mendingan kita sekarang cepet-cepet ke hutan terlarang dan temuin tuh ulat bulu. Asyap! Ayo. Bang, Ah, nggak nyampe-nyampe deh, Bang. sabar. Kayak kita nyasar deh. Kagak, menurut Google Map yang abang lihat emang lewat sini jalannya. Ah, abang nanya mbak Google. Ah, kemarin ayah nanya mbak Google mau ke mall, malah dibelokin ke gorong-gorong. Ah, kira tikus kali. Mau apa kalian datang kemari? Siapa itu? Siluman ya? Keluar sini kalau berani. Suara apa itu, Bang? Ngeri banget. Iya, jangan sembunyi mulu lo. Ah, lo kira main petak umpet. Tunjukkan pesonamu. Siluman. Bajunya kok hijau begitu kayak jaket ojol. Iya, makanya kok dicoret-coret, lagi lulus-lulusan lo. Lulus-lulusan. Heh, malah nyela aye. Dipikir aye kagak punya telinga apa? Nah, gua senggol bentol-bentol lu. Bang, ulut bulunya kebanyakan makan micin kali ya. Diam lu berdua. Maaf ya, siluman ulat bulu. Jadi, kalian datang ke sini ingin kaya kan? Kok tahu? Ya tahu lah. Semua orang yang datang ke sini dan menemui aku, pasti mereka ingin kaya. Yeah, ayo udah capek banget hidup miskin. Pergi kerja pagi, sampai malam kagak ada hasilnya. Itu gampang. Tapi ada syarat. Di dunia ini tidak ada yang gratis. Masuk WC aja bayar 2.000. Masa mesti bayar sih? Iya, Aye kan kesini mau kaya. Mana ada duit? Aye kagak perlu duit lu. Aye ini udah kaya dari lahir. Pokoknya kalian harus setuju dengan persyaratan Aye. Harus ada tumbal. Bang, paling tumbalnya sapi. Kalau enggak ayam, ya udah turutin aja dulu. Kalau diminta macam-macam, jangan diturutin. Yang penting kita udah kaya. Oh iya. Terserah deh, apapun syaratnya, Aye jabanin. Yang penting Aye jadi kaya. Julurkan tanganmu. Apa ini? Di kantong ini ada biji cabai. Tanam di samping rumah kalian. Dan ingat, jangan sampai ada orang yang tahu. Kok dia tahu ada kebun samping rumah kita? Yaudah, makasih ya siluman ulat bulu. Hah? Hilang lagi. Hilang lagi dia, Bang. Sakti banget sih. Kita harus tanam ini. Bener, Bang. Bang, itu kayu bakarnya nggak dibawa? Ah, kagak usah, kagak level. Kita kan jalan orang kaya. Bener, Bang. Ayo. Kok ayo ada tebak-tebakan nih. Tebakan apaan? Jadi ada 10 bebek dikali 2. Berapa, Po? 10 kali 2 ya 20 dong. Salah. Meme tahu nggak? Nggak tahu. TK aja belum selesai. Soalnya susah amat. Jawabannya 8. Lah, kok 8? Kan ada 10 bebek dikali 2. Yang 2 ini lagi berenang di kali. Yang 8 lagi jalan-jalan. Oh, jadi maksud kamu di kali itu sungai? Iya, Po. Nggak ngerti aku. Oh ya, Empo juga punya tebak-tebakan. Gajah-gajah apa yang belalainya pendek? Gak tahu, Po. Mimi tahu nggak? Nggak tahu aku. Gajah yang belalainya pendek. Gajah pesek. Peseknya kayak Empo dong. Umi! Umi! Abang udah pulang. Habis sih Bang panggil-panggil baru beberapa jam udah kangen aja. Hah, kangen. Nih, lihat. Aye dapat beginian dari siluman ulat bulu. Hah? Siluman ulat bulu? Itu apaan emang? Jimat? Sembarangan jimat. Bibit cabe. Hah? Bibit cabe sama siluman. Minta aja makan sayur tadi kasih. Pok, tapi ini bibit cabenya beda, Pok. Iya. Terus kata siluman itu suruh nanam di samping rumah kita. Ya udah tanam aja. Susah ngomong sama orang susah. Yaudah yuk ah. Iya, Bang. Pok, lu ambil tuh pacul kita tanam di situ. Ah, siap. Wah, iya Bang, sini aja Bang. Iya, buruan lu gali. Iya. Bener nggak sih kata tuh siluman ulat bulu nih bibit cabe bakal jadi sesuatu? Udah Bang, kita ikutin aja apa yang dibilang. Oh ya udah deh. Udah belum? Udah deh Bang, taburin Bang. Ah, oke Bang. Oke. Cepet. Iya Bang, sabar. Yaudah, kita lihat besok hasilnya. Oke Bang. Hah? Kok udah nunggu aja? Waduh, bisa begitu Bang? Hah? Wah, perasaan baru ditanam kan? Iya bener Bang. Iya Bang, udah nunggu segini aja Bang. Ya ampun Bang. Cabenya bukan cabai biasa, bukan cabai merah, cabai hijau lagi. Ini cabai emas Bang. Jangan kencang-kencang, nanti tetangga pada keluar. Iya bener. Panggilin si Umi. Iya Bang, tunggu Bang. Pak, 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 Pak. Pak, Cabenya langsung numbuh, Po. Iya, Po. Numbuhnya numbuh emas lagi. Sini, semuanya. Jangan kenceng-kenceng dibilangin. Iya. Ah. Heri lu heboh sendiri. Wah, kita bisa jadi orang kaya nih. Ayo bisa beli babi deh. Barbie kali maksudnya yang boneka itu, kok babi? Itu maksudnya. Jangankan Barbie, rumah Barbie, rumah beneran juga kita beli. Bener, Po. Tapi Nya, kalau kita kaya dengan cara yang nggak bener kayak gini, ayah takut ada apa-apa. Ah, ini mungkin rezeki kita. Kita kan udah kelamaan miskin, iya nggak Bang? Iya. Nah, kan? Iya, harusnya lo kudu bersyukur dapat pohon cabai emas. Tapi kan Nya, ini kan dari siluman. Ah, mau dari mana juga yang penting kita punya harta. Udah, kita kumpulin cabenya, kita jual di toko emas yang ada di pasar. Sebelum dipetik, kita taruh nih pohon cabai dalam pot, ya. Kalau taruh di sini ntar diambil orang, mending kita masukin ke dalam. Bener. Tuh, suruh si Bowo yang ngambil pot. Ah, siap. Ntar kedengeran tetangga. Akil, Meme, Mancung, awasin jangan sampai ada tetangga yang lihat. Assalamualaikum, Bu RT. Waalaikumsalam. Pak Jihan sama Ponia. Yuk. Ayo, Titi. Kita mau bayar arisan. Oh, boleh. Makasih ya. Ngomong-ngomong, itu tuh si Pomi belum bayar uang arisan dari bulan lalu. Iya, kemarin padahal Ayi lihat Empok Umi tuh shopping-shopping. Kayaknya banyak duit deh. Tuh orangnya datang. Waduh, Pomi baju sama sepatunya bagus banget. Baru belanja kemarin. Iya, Meme juga. Bajunya cakep bener, sampai ada bros-brosannya. Kamu mau nggak baju kayak Meme? Gimana gaya aku? Amazing nggak? Amazing. Gini Empok-empok, Ayi kesini mau ngasih kabar kalau Ayi mau pindah. Mau pindah kemana, Pok? Pindah nyari rumah yang agak gedong, kagak jauh sih, tapi agak di pinggir jalan, kagak di kampung lagi. Pomi kayaknya lagi banyak duit tuh. Bisa beli baju bagus, sepatu bagus, rumah baru. Ngepet ya? Sembarangan Anda, ngapat ngepet, amit-amit dah. Laki Aye bisa kayak begini tuh usaha, kagak males-malesan kayak lu pada. Sama Empok, perasaan lakinya Empok Umi cuman bisnis kayu bakar. Udah dah ye, kagak perlu dikasih tahu, lu juga kagak pada ngerti. Iya. Ya udah deh, mau ngapak-ngapakin barang dulu biasa orang kaya. Iya. Empok, kagak jadi bayar arisan. Oh my God, forget. Empok, ini kebanyakan. Ambil aja kalau ada sisanya buat pada makan bakso. Oh iya, makasih. Ayo, Mei. Makasih, Empok. Bye. Dadah, bye. Duitnya banyak banget. Ayo curiga deh, kayaknya Umi melihara tuyul. Kan tadi udah ya bilangin, kalau nggak melihara tuyul paling ngepet. Simpo Uminya jagain lilin, terus Bang Dapanya muter-muter. Udah nggak baik ngomongin orang. Kapan nih mau kocok arisan nih? Ya udahlah, besok aja. Oh, ya udah. Kalau gitu kita balik dulu ya. Makasih Bu RT. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Salam. Hati-hati ya. Iya. Ini bener rumah kita. Iya, ini tuh rumah baru kita. Semoga pada betah ya tinggal di sini. Wow, amazing! Tapi Beh, kenapa kita pindahin malam-malam? Biar tetangga kagak pada nanyain, ribet. Tapi kan Nya sudah ngomong sama tetangga kita mau pindah. Kalau itu mah Nya aja puasa. Nah, lu mah mulutnya emang kagak bisa dijaga, harus dikasih satpam. Yang penting sekarang kita udah nggak miskin lagi. Pokoknya selamat tinggal kemiskinan, selamat datang kekayaan. Udah, ayo kita masuk ya. Ya Bang, ayo. Let's go. Ayo masuk. Lu baik bener sih, Nya. Beda bener sama Nya lu yang jadi julid setelah kaya. Kan kalau misalnya kita punya rezeki lebih, kita harus bagi-bagi, Mpok. Lagian gak ada ruginya kok. Malah nanti banyak rezekinya. Amin. Semoga bisnis Babe lu lancar ya. BTW Busway, nya lu tahu nggak kalau lagi bagi-bagi makanan gini? Enggak, ayah diem-diem baik. Ayah beli makanan itu pakai uang jatah ayah sendiri. Lu baik banget sih jadi anak. Akhirnya jadi terharu deh. Seandainya aja anak Aye kayak Luna, bahagia sentosa hidup Aye. Ya udah ye, ayah balik dulu. Lu baik-baik jadi anak. Jangan ikut-ikutan julid kayaknya lu. Nanti lu kuburannya sempit, guling-guling sendiri deh ke kuburannya. Ih, serem ampo. Kagak, ayah cuma bercanda. Ya udah ya, ayah pergi dulu. Aye juga makasih banyak ya. Semoga rezeki lo semua lancar terus ya. Amin. Yuk. Ayah heran nih. Perasaan dulu pas kita pertama kali nikah, hidup kita masih biasa-biasa aja. Sekarang kita kaya raya begini, tapi muka lu tetap biasa-biasa aja. Tenang bang, Aye tuh sebenarnya punya jin. Hah? Lu punya jin? Emang abang nggak ngeliat? Abang kagak ngeliat. Ah. Mana nggak kelihatan tetap jinnya? Itu di situ. Mana nggak ada? Sini. Jadi ini jinnya? Iya. Kok seremen itu? Kan beda. Kalau saya jin, dia jenglot. Jenglot dikasih air keras. Iya. Oh, kamu bisa ngeliat aku? Bisa. Ya ampun. Makasih. Makasih ya udah bikin gue kaya selama ini. Iya. Kayak kalau nggak ada lo tuh gue nggak tahu kenapa. Makasih banyak. Udah. Tahu, ibu tahu bibir saya hitam? Kenapa? Saya habis nyupang cumi. Makasih. ya. Makasih. Mas Os. Lu mau kemana sih? Dari tadi berapa? Bilang apa? Makasih. Iya, sama-sama. Umi! Iya, Be. Lu gue perhatiin cuma mikirin kekayaan lu doang. Anak lu nih. Hah? Di belakang kalau nggak gue liatin. Ini kenapa? Lagi sakit lu bayangin. Hah? Dia duduk sakit, Ya? diri sakit, Hah? jalan sakit. Kemasukan jin. Bisulan. Gimana kemasukan jin? Bukan itu doang, dia lagi sakit pokoknya. Dia narik napas, sakit. Hah? Narik napas lagi, sakit. Kemasukan jin. Masuk anjing apaan? Gue cubit. Lu ngapa dicubit orang lagi diem? Ini narik napas, oksigen gue diambil sama dia. Gimana sih? Lu pasti miara jin aja jangan-jangan. Nyonya dia siapa sih? Kayaknya bawel banget dari tadi. Kan nangis ah begitu doang. Jangan nangis. Jangan nangis dong, udah gede kan punya anak atuh kan di rumah. Jin. Begitu nangis. Jin. ah. Hah? Lu bayangin, Jin. Iya, kenapa? Babe lu, Jin. Ah. Lagi lari pagi, Jin. Terus? Emang Umi anak kurang ajar, Jin. Emang kurang ajar, Mi? Babe lu lari depan Umi. Terus? Di sliding, lu Ya bayangin. ampun. Kena kartu nggak? Kena kartu. Kakinya copot. Mati dong. Mati. Siapa sih nih? Neng. Mati gak gue? Tanya dulu ya. Neng, emang Sakit kenapa? anak lu nih. Kenapa emang? Hah? Sakit apa? Amazing. Tuh kan, baterainya copot. Ini dia sakit nggak jelas pokoknya. Emang apa aja sih yang dirasa, Be? Coba tanya, kamu sakit apa? Sakit apa? Ngomong dong, sayang. Udah gue curiga lu pasti lu miara jin. Oh, gue be, emang Ai kan usaha. Coba. Mare. Itu siapa yang joget-joget tuh? Hei! Hei, bisa lihat itu kan saya jin. Nih kan gini ceritanya situ nggak bisa lihat. Oh iya, nggak bisa lihat ya. Saya ngegodain Meme Oh, iya. begitu. Nanti ngomong ya. Hei, aku ngeliat jin gitu kan. Ya. Ulangin. Ya, nih. Kamu pasti miara Meme. jin. Aku ngeliat jin. Ini kondenya kekencengan. Ini kondenya kekencengan, lidahnya ketarik. Coba aku ngeliat jin gitu. Aku ngeliat jin. Ayo dong. Udah nih ada jin nih gue ngeliatin dari tadi nih. Lu jinnya kan? Bukan. Lu pasti miara jin. Bukan. Lu pasti miara jin. Enggak, Be. Ngaku. Enggak. Ngaku. Kalau enggak gue jual nih jin. Jangan ah. Jangan dijual. Siapa yang miara lu? Siapa yang miara lu? Ngaku. Ah, babe. Siapa? Suruh babe aja. Siapa yang miara lu? Mama babe nggak mau miara saya. Ini yang miara kan? Ini yang miara lu? Nggak enak bilang. Iya. Iya. Aduh. Oh iya, kan babe gue. Oh jadi lu miara jin? Iya, Be. Netizen? Gue baru tahu jenglot miara jin. Udah kalau Ayo. mendingan lu usir deh jin. Biar anak lu nggak sakit-sakitan. Ah nggak bisa, enak aja main usir-usir aja. Saya baru beli kontrakan kemarin di sini. Enak aja. Ya, Aye nggak tahu Be cara ngusirnya. Emang Babe ngerti? Kalau ngerti mah nggak apa-apa, Kalau usir. gitu urusan lo sama gue. Penting gaya. Kita bertaring. Bertarung dong. Oh iya. Kalau bertarung. Kalau bertarung giginya panjang. Oh iya, Kita kayak- bertarung nanti. Tapi Oke? bertarungnya setelah cerita yang satu ini. Ini dia. Hai bapak-bapak. Nih aku bawain nasi bungkus buat nemenin tuh kopi. Bener loh. Seneng deh Aye ngeliat anak yang baik kayak gini. Kalau Aye punya anak laki-laki, Aye jodohin dah lu. Aye ada tuh anak dua laki masih pada single. Mau kagak lo? Ih bapak, ayah kan masih di bawah umur. Ya elah Cung, kagak ngapa-ngapa. Anaknya Bang Baim cakep-cakep banget tuh. Hitung-hitung persiapan dari sekarang. Iya bener Iya, brother. Ih, empo ada-ada aja.